Hello guys, dini haino no bagay kaisa tutorial music video 2 faifika norok video jaja kangke like khaidi subscribe khaidi norok je gan surno machungmani ano comment khai sadi share bo khaidi tini ni music kangke Aswk takabdi omon app miner be tamlainai. Omono slow kheno leonai. Second ni music ngangkebo omono slow kheno leonai. Te kaisa music kebo omono slow kheno leonai. Omono te kaisa slow kheno leonai. Te kaisa music kebo omono slow kheno leonai. Te kaisa music kebo omono slow kheno leonai.
tinin video aswkno noro o channel no subscribe kai tongdi jephru ang upload kai noro ni oro swkang chokna bagwi hambai.